uremanga yuko kwemeza yuko ushobora kumufyeta musi ikirenge ciwe ya ico reka ndakivuge icambere jewe nafashe nandika kuri page yanje sivyo nandika kuri Facebook yanje yani bwabaye ubutumwa ndetse n'isezerano je nasezeraniye Imana I will do everything sivyo nzokora ibishoboka jewe nkeneye kubona ifoto nasomye Natasha mu kirenge nkayimanika no munzu nkavuga ati narasize amateka kuba warafyese mu kirenge ca Natasha none ari ubundi umuntu arabikora bisaba kisezerano dutegeza kurishitsa okay uravyumva kandi muri commentaire uravye commentaire ukuntu bagenda barandika commentaire wisunze commentaire ni hotel imbere mani kuko hari umuntu yanditse muri commentaire ngo ndabona iyi demere version izoneza amezi 12 jewe Natasha ari mu baririmbyi basohora indirimbo okay kandi asohora indirimbo zimeze neza ikindi aritanga gose nta wundi muririmbyi ngahe Bujumbura yitanga plutôt siko ndondera amanota twese turabizi abari muri entertainment y'u Burundi kandi ategeza kubikora kubera ko none atagiye arabikorera twebwe ibipeti byo ngaho iwacu Bujumbura azobikorera ndi nanye mama nyihara agafoto nanyihara agafoto n'ukuri amwe mu makuru dukura mu bantu bakwegereye hariyo abanyowe bavuze ko mu vyatumye uno munsi utakibiwanyu mushobora kuba mwarashwanye n'abari bagutunze mupfa Natasha mbashaka kumenya ajya mpamvu rero niba jewe barankuye muhira bakanyirukana nisunze Natasha ni kubera ko nako ndarema umundi umuryango ku ruhande uravyumva ariko gusa ndi kuvuga ivy'ukuri Natasha n'umuririmbyi mwiza sha umuntu adakunda Natasha kwera azoba adakunda Petit Primus Yes, nkundira ndakuramutse nongera ndaguhikaze kuri Magic Channel ndakubwira ko ari mugano wa Kent, mugano w'Imana, mugano w'umwete, mugano w'abantu, mugano w'ibikorwa. Nuko barabizi. Another day, another vibe. Ndakubwira ko uno munsi nzana vibe nshasha, vibe irenze. Ni nyuma y'igihe kitari gito. Benshi baguma bimvira ati tumaze imisi twumva umwe mu bantu asigaye asigura film. Mu Burundi bakavuga ati ego. Hariya yita diaspora w'Ubujumbura. Ndakwakira cyane Juste Kabarsan. Ahubwo kwanza yige manze no report fraîcheur. Diaspora uyo. Ana kumu diaspora Bujumbura kuntu bitesa. Ariko ko wo kunze kuvuga kuri diaspora mu kinama. Je ndi mu diaspora Bujumbura mesher sami. Aka diaspora. Katwenze gitoro kiboneke Burundi. Nuko Juste Kabarsan. Namutse bakunzi wa Magic Channel. Wongera unaba navuga ati amaro y'Imana bane namwe bakunzi ba Magic Channel igisigaye naco ni kwa kundi nyene dukomere cyane gusubumvye awana uri umurundi umu entrepreneur ntahura umurundi wenyene nuko mashaka kumenya tumaze imisi tubona ibiriko biraca ijya nino benshi bavuga bati dusanzwe tuzi yuko Natasha numwe mu baririmbyi kazi bahani wacu babikora neza bamaze igihe bacira inzira benshi ni benshi nabigeme benshi bagiye baravuga bati turashaka ni twakura ko twokora nkanaka turashaka ko twofatira icitegerezo kuri Natasha nyuma y'igihe twagiye turabona benshi baguma bavuga ati urabona ko asohora n'indirimbo umwe mu bantu bitwa Juste Kabarsan azishiramo inguvu nyinshi higeje twabonye ashira koko afise isezerano yasezeraniye Imana ko adashaka kuzova kuri iyi si adafyese atari gase mu kirenge ca Natasha mbashaka kumenya kwereka Juste Kabarsan guhitamo bijya bintu arukundo rero umbaza neza ukaca utuza ukaca wifata no kubwanwa udafise urabona iyo uza kuba ufise ubwanwa wari kubutwisha uravyumva urabona ico kintu mbajije cyambere reka mvuga ati iyi si yuhaciranyerera kandi iyi si yuhaci bikeneye kumanza kumenya ibintu bitandukanye bivanye n'ukuntu tuba turiho kuko abantu benshi ntibazi isi mugabo isi yo niyituze wayi kuvuga Natasha ari très différent n'abandi baririmbyi kazi kubera iki tukiraho nyene ndashaka kunsigurira kubera iki guhitamo kumva ko kubahuka kuvuga ibintu umenga biraremereye ntibisanzwe kumva ko ufise indoto zo kuzore rigata kuzofyeta musi kirenge cy'umuntu nka Natasha buri muntu kwisagira indoto kandi buri muntu kwisagira isezerano ujya umuntu atagira isezerano ntabari umuntu kuko deja uri no mu rusengero icambere ugira isezerano uvuga ati jewe Imana nzogukorera kugeza gupfa
bisipoze yuko umuntu bakwiye kugira isezerano. By the way kuvuga ati jewe nzo muri gate Natasha mu kirenge ni isezerano. Zimwe muri commentaire bashoboye gushirako bavuze ko ushobora kuba ufise ikibazo cyo mu mutwe kuko atamuntu ewe ndakomeye umu diaspora je ndakomeye kandi ibintu ndabikoze ndabizi because hari impamvu mana nabikoze. None nimba natanze isezerano none kuri kintu ntushikana iryo sezerano bisaba ko isezerano dutegeza kurishitsa. Okay, uravyumva? Kandi muri commentaire uravye commentaire ukuntu bagenda barandika commentaire yeah, wisunze commentaire ni hotel imbere mani kuko hari umuntu yanditse muri commentaire ngo ndabona iyi 2025 izo neza amezi 12 ndabira ko je ndabazariye igitego Barca nuvuga amahitamo yo gutwenga utegerezwa kuyagira tu mami biranshaka sana urabyumva. None nk'umuntu yimvisha kintu kwe 2025 ishobora kurenza amezi 12 urabyumva. Gusa ndabishimira Imana kubera ko nitwebwe bo kubikurikirana nta bandi bo kubikurikirana. Uravyumva? Jewe Natasha ari mu baririmbyi basora indirimbo. Okay? Kandi asora indirimbo zimeze neza. Yeah. Ikindi aritanga gose. Nta wundi muririmbyi ngahe Bujumbura yitanga. Prito siko ndondera amanota. Twese turabizi abari muri entertainment y'u Burundi. Natasha aritanga. Si sawa? Natasha uburyo yitangamwo. Yeah. Ucuraba n'inguvu bigenda akoresha muri promotion. Uko yitanga siko promotion bingana. Bivuze ngo Natasha arashira inguvu nyinshi muri promotion kurusha abandi. Oya ahubwo nta promotion yagira inguvu. Ahubwo gusa mugabo ibikorwa ariko arakora arabishiramo amafaranga menshi akibagira promotion. Nukuvuga aribagira promotion bijya bikorwa vya akaba ari byo biheza bikitwara. Ure uno munsi uri kuravuga ko hamwe wo guha abaririmbyi batanu ba mbere mu gihugu cy'u Burundi wo fatiye mbere Natasha. Oyanga imbagiye gupendereya imbagiye gupendereya kubera ko nkumvuze ati ngo jewe ngo Natasha z'ubwa mbere ucumva ko mengo ndahengamye. By the way gusa ari mu baririmbyi siko nyene mama bivuze ngo yego Natasha arakurikirana Magic bivuze uno munsi uno mutumuri kuracisha hano uremanga ari nka hamwe Natasha yo kwemera kuduha umubonano akavuga ko ushobora gushika hari ahasanzwe akorera canke kumubonana uremanga yuko kwemeza yuko ushobora kumufyeta musi ikirenge ciwe. Ya ico reka ndakivuge icambere jewe nafashe nandika kuri page yanje sivyo nandika kuri Facebook yanje yani bwabaye ubutumwa ndetse n'isezerano je nasezeraniye Imana I will do everything sivyo nzokora ibishoboka jewe nkeneye kubona ifoto nasomye Natasha mu kirenge nkayimanika no mu nzu nkavuga ati narasize amateka kuba warafyese mu kirenge cya Natasha. None hari undi muntu arabikora azovahe it is me kubera ikintu bikora niyo mpamvu rero kubera ko ndi mu diaspora y'Ubujumbura ntabwo bafise I am fearless brother sana rero none ubwo ati jewe ndi kubivuga kandi si kuvuga ati ngo ni ibintu bya brage bijya n'ibintu nasezeraniye Imana 2025 yuko jewe Natasha nzo musoma musikirenge kandi mugende murakurikirana jewe buri munsi iryo ni sezerano kandi nkeneye kazombohora iryo sezerano nkarishitsa kuko umugabo nushitsa isezerano rero ntashikije iryo sezerano nzokwitwa ikivume hamwe utofyeta mu kirenge sugufyeta nakabizu ngoma gira kabizu mwe mugabo gusa iyo foto izogaragare kandi azo bariho n'abantu benshi abanyamakuru iki bafata amafoto kuko nkeneye iyo foto nzoshira no kuri stati hamwe ni natera imbere nkagira umuryango ukomeye nzovuga ati narasize amateka i Burundi nije nasomye Natasha mu kirenge. Mbashaka kumenya rero wewe icyo ni icifuzo cawe mbega witeze ko Natasha ashobora kuzovyemera kugira ushobore kumusoma musikirenge? Erega sinavuze ngo ni icifuzo ni sezerano. Icifuzo ni sezerano n'ibintu bibiri bitandukanye kuko nawe ari umuntu mukuru kandi ari umuntu afise ubwenge arubaha isezerano. Nimba rero wubaha isezerano nanje ndiko nkura kugira nubaha isezerano kandi navyo dutegeza kubikora kubera ko ni muri yanzira nyene yo kwerekana yuko i Burundi dukeneye kwisanzwa na umuntu wese dutegeza kubishimangira kandi ategeza kubikora kubera ko none atagiye arabikorera twebwe ibipeti byo ngaho iwacu Bujumbura azobikorera ndi nanye mama nyihara gafoto nanyihara gafoto nukuri amwe mu makuru dukura mu bantu bakwegereye hariyo abanyoye bavuze ko mu vyatumye uno munsi utakibiwanyu mushobora kuba mwarashwanye n'abari bagutunze mupfa Natasha mbashaka kumenya hajya urumva kubahuka wowe nyene ukumva ko mwopfa
aho mu muryango mugapfa Natasha wowe ukavuga ati ko biri kose ntegerezwa kuma kuri Natasha ko ndamufitiye isezerano uzi gituma aha burya umuryango inshuti irashobora kugusubiriza umuryango ejo rubizi inshuti irashobora kugusumbira umuryango exactly kuko ni benshi ngaha mu gisagara batabayeho kubera famiye ni benshi ngaha barondera bisunze inshuti hari benshi bari muri Amerika kubera inshuti rero buriya umuntu atagira inshuti uwo n'umuhomvyi kuri ino si kuko famiye iraguhemukira mani kandi ari amaraso yawe ariko gusa inshuti bugira guhemukire biragorana because mu muri trade fair mufise amaraso atandukanye mugabo famiye iraguhemukira ukagwita squat ukagenda mugabo gusa inshuti yawe irashaka kudepana ivyo famiye itakoze ikabikora niyo mpamvu rero niba jewe barankuye muhira bakanyirukana nisunze Natasha ni kubera ko nako ndarema umundi umuryango ku ruhande uravyumva ariko gusa ndi kuvuga ivy'ukuri Natasha n'umuririmbyi mwiza je ndabivuze siriko ndondera amanota ndabisubiyemwo abakunzi ba Magic Channel sindiko ndondera amanota sha umuntu adakunda Natasha kwera azoba adakunda Petit Primus nukuri bimeze ngo wewe nuko bashaka kumenya juste ka Barca hagiye birabishika uyu ufashe ibinyobwa cyane biboretse ivyo uprefera havuyemo Petit Primus ibindi n'ivyaye jewe namaze nta n'inzoga nko kweri wonyoka je nazoganwa none inzoga gute kandi nanje ndi inzoga je ndakayeri wowe bwaho uri inzoga kuko ubwi wanje ibintu nkora ntanweye ibazi iyo mba nanweye naho none hari umuntu ngaho urumva kweri Scott amaze kwitwa kari mu diaspora atari jewe bajya ba diaspora bose bazanga ni copyright ni cyo mu diaspora wenyene bagaharira yari yanzu yo mu buterere cinda yibomora ndiko ndabakinze mu buterere nk'umu diaspora ibaze bakoze n'amateka bavuga ati ijya ni place de diaspora gusa none ibaze hari ubundi umuntu arava kari mu diaspora ngaye bujumba atari jewe rero ikirekana rero ko nateye imbere rero kubera ko namaze kumva yuko izina ryanje riri hiti n'amafilme bakina abantu benshi bakishiramo amatitire ngo diaspora party ya mbere diaspora ubu rero umva ko namaze kutuza nuko tukiraho nyene hari benshi banavuze ko zimwe mu mpamvu ukunze kuvuga Natasha ko ashobora kuba ari umwe mu bantu baro bagufasha canke bahora bashiramo imitahe kugira wewe ushobore kumva uri kurasigura bashaka kumenya rero bije ibintu byo gusigura harimo ubufatanye bikorwa na Natasha canke ubikora ku gatwe kawe icambere no kubwira gusobanura filme so kuvuga ati ngo jewe ngo nisunga ngo Natasha niyo yamaye ibikoresho oya so kuvuga ati ngo no bafise imigenderanire myinshi na Natasha by the way nari nimero yiwe mfise ya telefone nta nimero yiwe mfise ya telefone gusa mugabo jewe ndibuka muri uwo mwaka uheze niho natanze isezerano ati mu mana yo mwijoro 2025 jewe kuciza ugusa unkoreye ko bakanyimira ko nitwe mu diaspora naje ndagusezeraniye ibi ikintu kimwe ariko gusa nawe unyemerere nawe ucume irindi sezerano aho nyine TikTok hora nanka kuvuga ati ngimana ngo nivuga Yesu aravuga vraiment aravuga kabisa because je navyo ati jewe mana nzogukorera iki nawe urucunkorera iki jewe mana yambwiye ati vuga iryo sezerano ryawe hama nanje ndakubwira ikizoba kuri iryo sezerano je navyo ati rero ndasezeranye yuko nzosoma Natasha musi ibirenge Imana ikivuga ati nanje ndagusezeraniye niwamara kumusoma musi ibirenge iryo nibanga bivuze ngo waragiye mu rusengero muri mwe muyera oya je sinja mu rusengero nagiye gusenga mwe mu mpisho wawe ndi muyaga mugatuza kamubaza ati est-ce que ça va amakuru y'imisi Ravyumva man bari gusa mugabo ndabishimira Imana yarashikanye muri 2025 rero niyo mpamvu natanga gupostinga mvuga ati nkeneye Natasha kumusoma musi ibirenge iyo foto ikagaragara ndetse no kwipanga tikazogaragara yuko hariho umuririmvyikazi hamwe n'umukomedie batumye industry ijugumira because ntubuto tubikeneye kubikora kandi ategeza kubikora kubera ko nabikubwiye none azoza kubikorera ubundi atabikoreye twebwe nyene twebwe turi famille kubera ko ya postings ntarinda kuvuga ati ngo ngirira partage we share rero niyo mpamvu tuvuga ati nimba ari famille natwe amasezerano tugatanga bisabwa yuko adufasha tukayashitsa kandi ategeza kubishitsa kubera ko n'umwana w'umuntu kuko ivyo twirukira turafata tukabisiga man si
mbashaka kumenya yego rimwe na rimwe iyo ibintu nk'ivyo bibaye hari abantu bavyakira ukugiye gutandukanye ndetse n'abandi bagenda baravuga bati murabona ko uno muhungu ashobora kuba avangiwe mu mutwe kuri wewe kugira ushobore kugaragaza kubishira ahabona waricaye ugahanuza abantu bagiye bagukikuje za nshuti jawe zimwe wavuga za nshuti zihora zigufasha muri binabiri ukazibwira ati jewe uno munsi ndumva ko shobora kubishira ahabona nkumva ko nifuza kuzosoma munsi y'ikirenge kwa Natasha icambere inshuti ya mbere dufise ni Imana inshuti ya kabiri ni umutima hari byinshi ukora utisunze iyo nshuti yawe muri kumwe mugabo ukabikora wisunze inshuti yawe y'umutima mwegeranye buri munsi niyo mpamvu jewe sinigeze mbaza ati ngo ibi bibone ko ndakora nivyo nabajije umutima wanje kuko niwo mugiye nama wanje wa mbere wa hafi uyu mutima dufata minenegwe niwo mutima wubaka niwo mutima usambura kuko bagukuyemo umutima ntushobora gutambuka ariko gusa mu gihe umutima ubukurimo indani urashobora gutambuka rero nta muntu numwe nigeze mbaza ati ngo bimeze ukuntu uko ngoma posting ibi nibi nabajije umutima ati bikore kandi ico novuga ni kimwe kora ivyo wumva ukwiye gukora ivyo dakwiye gukora ntubikore ivyo ndabikoze nk'uvyumva ko no bikora ni Juste Kabasa misi yose ndamubazaniye azoza bazaniye arafise ukuntu atanga amajambo aremereye ya majambo ya ntumenga ya diaspora jewe urumva hari umunembwe ati none uri mu diaspora wahe wibujumbura ati none ikibazo ni iki ufise none bimeze gute ati oyaye jewe gusa no banarahovye igice kimwe kubera ko abandi batanguzwa na prisi rimwe 13 abandi 96 abandi 256 mugabo jewe ntanguzwa na prisi 257 Burundi nuko Juste Kabasa bashaka kumenya umukobwa muba mukundanye ahora vyakira gute abonye uri kurashira imbere ibikorwa vya Natasha kugizaho ushobora no kuba ukavuga ko wifuza kuzomusoma musikirenge wandavye neza ubona jesa nk'umuntu afise umukunzi utari kurambeshera reka kunshuka habuziki ikibuze sha biragoye because jewe kwera mbayeho atamukobwa mfise dukunda nta nuwo leta ukaba uhari nimba maze kugutereta hakuna probleme mugabo nimba uhari oya ntawe uhari kabisa je namushene fise bakunze kuvuga ko abantu mukunze gusigura amareresi na cyane cyane aho tubona ko uri kurafata ku murindi myiza uri kuraduga uri kurasigura amareresi neza neza mu Kirundi mwebwe ari mwebwe usanga mukunzwe n'ibitsina gore muga mu mpisha oya urumva icambere twebwe dusigura amasinema ntitwihutira kurongora ntitwihutira kurondera igitsina gore ahubwo cyo twihutira oya ntimwihutira kurongora yego ariko mushobora kuba mukirondera mu mpisha urondera mu mpisha yo n'indyajya ahubwo twebwe ikintu kiba kituanze mu mutwe n'ubwira ngo nikindi nukugira imiryango ikomeye izovuke muri twebwe uravyumva niyo mpamvu rero ico gitsina gore neco tugikine tuzogisangaho because tuguma tuvuka uraza utwana ndane tuvuka muri no misi peti nutusirei yo mane mwijoro hari ututwana nagiye hariya abavyarira nta kirabura ndabona dufise inzobe nacimva ati none niriko ndiruka muri ibi hari utuko turaza tuzovuga ati mutama nacimva ati reka rero nge ikintu bitwa kote ajasa ndacari muri kosenisi sindaje muri tanjari mwene barindire nta musheri ngira nimba hari kweri maze gutereta umbabarire mawe byaje ndavyibagira urazi gituma yari nagize ikibazo mu mutwe gituma haba ibintu byinshi marura nk'umwana w'umuntu eba ndapanika imisi ibiri inza mbona undi mukobwa aranyandikiye ati ngo sheri bite kumbe agenda rifise umusheri uravyumva ati kumbe agenda rifise umusheri cyangwa ati sheri bite umeze neza ati umukobwa muzana mbya ati jewe rero muri no misi nta kindi kintu nkeneye oya sha mu diaspora ari baragoje ndakeshe n'ijyambere sinzosubira Andrea n'abaswari yako nuko Kabasa ibintu bitatu wari biteze ko nza kukubaza nta kubajije icambere wari kumbaza ati kubera ko wahindutse niko ko ndi mu diaspora kandi Imana ibana natwe sivyo kandi ikindi kigira kabiri utambajije kubera iki Natasha tuba dushaka ushike wari gukoresha agasysteme ko kuvuga kajya kidogo kubera iki Natasha ndakikubajije kubera iki Natasha
kandi nacibajije iri foko niyishura because Yego. aho naguteye 0 mumukure k'igihumbi n'ijana c'amamega bagukure k'igihumbi n'ijana c'amamega kubera ko Natasha yeah azi umuziki gusumvya ubwana bw'ubukobwa bwo bigira ngo n'ubuntu bwa hatari tuba dushaka kumenya uvuze ngo ubu bundi buriko bugira domako ni bande tumanze ibisi tubona hari abandi bakobwa kazi tudukobwa twigira ngo n'uburirimbyi kazi bande ndiko ndabavuga bari promotion nta mafaranga bari yamana urabona umurundi ingana kwa karorero ijego je wundi musobanuzi w'amafilme ibujumbura nije musobanuzi bafise ibujumbura nta wundi musobanuzi hari ukazokumva uzokumva kari pirate bajya niko pirate nibitwinjirira nije musobanuzi ivyo zo kuvuga ati ngo haro naka wahe kare kimaze kugaragara inamana rero jewe waramfashe entertainment mu kubasobanurira tuziki kuganda dushire mu vibe ugatugere kure ariko mu miziki urusigura urushiramo yabamuhozo urushiramo yabamoni ya fleur urushiramo imiziki y'abandi bakunda bigime magiye batandukanye kwereke kucuvuga ati izo nguruka utwo n'utuguruguru kazi nituramenya ivyo barimwo ukivuge ko muri ya fleur no munsi urumva nasanze ikintu kimwe baragayana niyo mpamvu rero burya utanga kubona ntango kuzana indura systeme si jewe n'utudukobwa tutuguruguru cyane tutuguruguru reka kubera iki kwita bano bakobwa ko abaguruguru uba waregereye moni ya fleur cyangwa management ugasanga ntimuje kubiharu ubwabo n'utuguruguru none wowe waza kumbaza umuguruguru gute kandi bibara kari umuguruguru yani icambere rona no kubwira ikintu kimwe ego narahezagiwe Imana yo mwijuru irama itaranto irama itara yo kusobanura filme yo gukina comedy yo gukora ibindi bitandukanye bari dewe gusuvye ndabishimira Imana ariko kubera kagaye gusa nyene i Burundi bagayana niyo mpamvu mengo biracari uko ariko gusa mukomeze kungaya kubera ko hari impamvu nasanze iyi si iryoha office abansi udafise abansi isi niyo ryoha wa muntu avyuka urana ujya muntu avyuka akambara akaja ku ishure akajya akanwa icyayi akagenda akabona ibintu byose bimeze neza ujya muntu nabayeho ntari ku isi ahubwo ujya muntu n'umuhomvyi gusa iyi si iza kuryoha gute iza kuryoha office abansi niho wumva ati je ndi ku isi siraryoshe because nurumva akababaro n'agahinda bibe bivanganye no guhemukirwa uca wumva ko ari ibintu vya mbere bikomeye uravyumva mugabo rero ndikuvuga uku iyi si iwacu twebwira goye pe mugabo iraryoje very mufise abantu mugwana nabo uri yakeneye kukwanga uri yakeneye kugukorera ibibi pambara rero nawe kugira umwemeze niyo mpamvu rero iyi si rero ibikomeye gusumvya ibindi byose niyo mpamvu rero kugira abansi ku isi nico kintu cyambere cy'amateka kuko nta muntu iyo baho neza adafise umwasi utegeza kugira umwasi kuko ntawe ukundwa na bose ntawe nkona bose mugaje mba nifuza ko abantu bose bonyanka kuko umwana yankwa ni wakura turavye ukuntu ukunda kuvuga Natasha turavye ukuntu ukunda gushigirika ibikorwa vyiwe ubwo nto umuvuga kubera ko uzi ko afise uburyo kurusha abo bandi ari nayo mpamvu heze ukavuga ati aho bandi ningurukizi kumbure ko batagutamwo cyane ko bataguha umufungo bataguha ya mahera bwa buryo abarusha biheza ari navyo bituma uguma umushira hejuru kurusha abandi hajya wibaza ngo Natasha ngo nuko bavuga ati ngaratanga amafaranga ngarabaha amafaranga abantu benshi Natasha gusikina afise n'umutima gusa w'urukundo vyonyene ntugire ngo hari kindi ujya mutima w'urukundo n'ubusobanuye buri kimwe abo bakobwa b'ubugurugurukazi abo ntibazi ivyo barimo jewe ndakubwiza ukuri nta ndirimbo za Natasha ndanasobanura cyangwa ndazishira mu masinema yanje ivyo sindabikora mugabo nzokoma ndamuha respect kubera ko ivyo akora arabizi uravyumva rero niyo mpamvu nakubwira ujya n'urukundo gusa rwinshi afise vyonyene ntugire ngo nikuvuga ati ngo gutoa kuko niho wotanga udafise urukundo mani bisaba ko ufise urukundo rero nitwavuze kugira tuba abansi b'abantu twavuze kugira tube intsinzi y'abadukunda gusa ni wini Juste Kabarsi twagize kujye tuza kubona Natasha aheruka mu Buganda yaratwaye Starboy yaragiye mbega kubera ko atashoboye gutwara nawo oya buri muntu wese afise etape ye cyangwa afise igihe cye kuko umucamanza wanje w'igihe ntibirasobanuka sivyo kumutwara ujya mu jamana bavuga ati namahigwe yiwe igihe gusa nikinira amahigwe y'ifoto yonyene nkeneye yuko umuryango wanje bazobona ko nasomye icyamamare musikirenge nka Magic Channel TV ndabasabe kintu cisezerano muze mwikurikirane kugeza ku mwisho niyo umuntu azoronka amahoro
uvuga wumva ko uzoronka amahoro aruko ushoboye gusoma musi y'ikirenge ca Natasha kumusoma mu kirenge kubera ko burya abantu bazisezerano bagira ubwoba cyane kandi ndamusaba ntashimitse canke ndamusaba ntamutegetse mu cubahiro ciwe kuko ntituzi ibizoba ejo uyu munsi ndakomeye ariko gusa sinzi ejo ntihabi kwanza ejo ntihabaho nimba uyu munsi twahageze bari amahirwe nayo wanje shigikira muri ayo mahirwe yanje iyo foto benshi barayikeneye kushira ku mastati benshi barayikeneye kushira mu nzu kumva yuko umukomediye yasomye ndetse umuririvyikazi musi y'ikirenge iyo foto ni benshi amakomantere arimo ni menshi nuko mukurangiza ikiganiro tumaze iminsi tubona bamwe mu misore bavuga bati mukuru amaboko mu mpuzu mukore hajya kuri Justin Kabarsa waraheza akavyakira gute none hari umuntu ndiko ndasaba ati ngo ndasavye igihumbi hari umuntu ari karambana ngambana ambona kumengo ndashonje because I believe in my God erega jewe no kwandika bijya sikuvuga ati ngo nukumba ntakuye amaboko mu mpuzu ubundi ndakora sobanura cinema nkashigikira Burundi ikindi naco nkakora ibintu byanje ikindi naco nkaba ndi mu diaspora ikibazo kiri ikibazo kiri ndabwira ko amadolari yibanje ni 10,000 amadolari wanje ni 10,000 aho rero bitanu rero mbangeze ngira kareka nuko Justin kugira abantu bumva ati neza na neza ni wa mu diaspora w'Ibujumbura yarishikiye kuri Magic turashaka kugenda udutayemwo nk'imisegonda mike wanze usigure film yari yose kugira umuntu wese ariko aratukurikirana bamenya ati ni Justin yamaze kuyigerera kuri Magic ariko gusa nawe we kwe hari ukuntu mubazo tubazo turi ukuntu tubazo ndaderuka 2024 ntara mu diaspora waza mvumo nambwira ngo kinira ngo comedy ngo kuri channel kinira comedy ivyo bintu byitwara bihevye jesha kusigura gusobanura cinema cinema ubwa mbere biri mu Congereza canke biri mu kindi kirimi none nkano cisigura iki kandi ico Congereza ntako ndakibona ngaha urasigura twe dushaka kumva ari rya uri kurasigura kujya nyene ijwi ni rinye ntari rindi ukumvira ni copyright kujya nyene dusigura gusobanura cinema ndakubwira ikintu kimwe kenti wakimenya sukufata ngo ni ibintu yadukiza ukora nk'ibyo bintu byo kuvuga ati ngo ni kapera gusobanura ni logo gusobanura sikintu cyacu cyose uva kuvuga ati ndadombukiyemo ngo ngiye gukora ngo gusobanura ko ngaho ubwiwanje kuvuga ati ngo usobanure no nyamera kukubwira ati aramukubise ibi wapi abina make sense nona ariko gusa ico ingezi gusa no kubwira twebwe dushimangira impano ziwacu dufise dukoreshe n'ubukiributsi hari ibintu byinshi ngaho Ibujumbura bibuze hari ibintu byinshi ngaho igihugu cyacu kitaruzuza niyo mpamvu jewe namanje kubona kariyeri yanje mvuga ati reka nuzuza gasobanuye ntagira umaze kudutwenza ngo nagasobanuye gahari Burundi urundi rwarukanda rutumye rugenda rurondere ikindi kintu ruzo guzuriza Burundi because Burundi baradukeneye je nkunda kuvuga ati my country is Burundi cyo ni Congereza Skirundi nuko mukurangiza mbashaka ko ugenda ukoza akantu mwese azogenda jewe ikintu nokora reka ndagutere brage kubera ko sinovura ndagusobanura sinema reka ndagutere brage gusimwe brage imwe ivuga uko gusa muganda bivuga binahura abanyabwenge brage imwe hageze ujya mwanya w'ubuguruguru kuvuga ati je ngo manda bikurikirane gari riba ijya mbere Scott nagira ndabikurikirane riba ijya mbere rero ibana umwana w'umuntu ndamubwira ati karibu sana sister ibana umwana muzima arinjira ko yere ndabona mvuga ati alhamdulillah yego ngira ndakaravye ikintu cyabaye rero mugara niki bari jewe ndamubwira ati ibana none time is over to go umudada muzima nanye birati tugire bataragira njambo ndaho tumika rero sasa ndiruka no kumusaga cenduhira muri ville kamwe kabara karaheze kugira kakabiri kavyuke naguma nganda kabaza gituma tipeti rabahaguruke peti arabavye yari bayijambere ariko ubundi mesha urarenze ndikabarsa yes nuko ndabwira ko twari kumwe na Justin Kabarsa niwe twari ko turayaga kuri binabiri aho ubona ko yari karadusigurira byinshi tuyaze byinshi rimwe na rimwe akenshi akunza gutanga impanuro hanura cyane ugwaruka nyuma kuraba kino kiganiro commentaire zanyu zabiduhanura zabidutera intege heza bikatwubaka bigatuma tubandanya tubazanira ibiganiro bimeze neza cyane asante ciao